Diego, fammi unu prexeri. Iast a depi acumpangiai dus artistas ca funt po arribbai a biri is logus de su Monte Granatico po sa mostra. Gràtzias. Acumpanzacheddos tue, ma no apo cumpresu. Ma immoi poita totu custa barra? Dda seu organizende deo sa mustra. Poita ses aici tzacau? Seu domandendudì sceti unu prexeri. Cantu ti nd'apu fatu deu de prexeis? Ddu bisi ca seu totu totu incasinau innoi, ca tengu cosa 'e fai. Sempri incasinau, sempri incasinadu ses tui, ses sempri incasinadu. Iscusa, ses sempre fichidu inoghe, mi, non ses faghende ateru. Intendi chini chistionat. Ma deu, cantu prexeri t'apu fatu ti torru a nai. E poi, est beru, deu seu sempri innoi ma deu ci traballu innoi. E tui? Asculta, tue ses sempre inoghe. Punto. Ma ite ses nande? Fintzas custa moto, ma custa bella passione tua, inoghe a leare ruinzu in custu catzu de logu de merda. Unu, tui ses sempre aturau innoi a tipu patella. Dus, no fais u catzu in sa vida, a patu 'e giogai a computer no sciu ita ci fais. Tres, lassa stai sa motocicletta cosa mia, ca no est posta innoi po fai bella mostra. E innoi, poita seu abetendi s'ispiratzioni e seu abetendi u petzu puru a nai sa beridadi, un caricabatterie nou. E giai mi nci biu, crasi o pusticrasi, conca a Piscinas. Cun su 'entu, su sobi, a mi gosai custa terra meravilliosa chi teneus, fèmias, binu, cosa 'e papai, s'edadi, sa longevidadi de is sardus. Deu creu chi no ci siat logu aici bellu in su mundu, amitiddu, est diaderu bellu essi sardus. Tue puru cun custas catzadas como. Est una merda esser sardos, t'andat bene? Una merda! Semus su peus de su peus, s'irigonza de s'umanidade, sos preus tzeracos, miseràbiles, argas tontas de s'umanidade. T'andat bene? Poi ddue sunt cussos fintzas chi òdiant sos italianos, deo no! Sunt solu bator macos, de su restu semus istados colonizados dae milli macos, milli macos, Cartaginesos, romanos, ispagnolos, italianos, unu a pustis de s'àteru, no amus atzapadu mancu una cultura comente si tocat pro nos fagher colonizare. E como? E como semus governados de sos peus carzeghes. E tue mi naras ca chi at logos bellos, ite totu non est bellu? Semus in d'una presone, t'andat bene? In d'una presone. E totu sos logos bellos chi sun in manu anzena, chi naras tue, non an a cambiare propriu nudda. Ma no apu cumprendiu, andas o no andas a mi fai cussu prexei? Mia collos, Giosefina e Gildo. Oh, saludi, beni benius. Ciao Giosfi, totu beni? Beni, gratzie. Gildo, cumenti stadeus? Totu beni? Apo intesu fintzas a Manuele chi est imbatinde. Como esso 'iyo inue ch'est e poi 'enimus a inoghe. Gràtzias. Beni cun mei ca si cumbidaus. No est sa primu borta chi beneis innoi, o no? Beneis, si setzeus innoi e ndi chistionaus unu pagu. Cumenti si femus, prego, cumenti si femus narendi, e iat essi bellu a tenni calincuna cosa de su traballu de 'osatrus, insoma, no sciu, poi Si nci podeus arraxonai impari, no sciu, de de seguru at essi chistioni de luxis e de logus, però, insoma, donai una castiada. Ita 'oleis bufai? Po mei unu murgia. Ddu teneus. Unu ruju. Arriba subitu. Nieddu, ruju? Arriba. Cumenti stais? Apo fatu su viàgiu dae Oristanis e s'istrada fit piena 'e fiores, m'est piaghidu meda. Ti praxit meda? Si. O grogu? Grogu, grogu. Poi candu nc'est luxi meda est bera amplificada custa cosa. Si, paret chi no bi fit mancu sa centotrentunu, est unu miraculu. Su prexu passat candu s'arribat a is cantieris, no? Però est. Bisonzat de sopportare. Tocat tocat aspetai, tocat aspetai. Podit essi interessanti a fai calincuna cosa, ita ndi pensas? Est pienu. Iat essi bellu quindi a a ndi bogai totu? No, totu totu no, magari, però carchi parete, carchi, si no sos trabaglios creo, a su mancu sos mios, gai an bisonzu de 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 pulitzia intorno. Torrendi a sa mostra chi seus pentzendi no, cantu sa s'esperienza tua de is logus chi visitas incidit no in sa in sa in sa tua produtzione praticamente? Su trabagliu meu no est unu trabagliu academicu, deo fatto totu ma no isco fagher nudda, no so una pittrice, no so una un'iscultrice, no so un'incisora e apo incomintzadu propriu pensende a meda trabaglios ch'apo 'idu in sa familia mia, apo apidu una nonna sarda chi faghiat su pane e issa mi faghiat sempre unu unu giogu cun su pane e oppuru puru sos durches e carchi trabagliu miu lo los ammentat, los ammentat meda. Meda 'ortas fatzu una cosa poi arregodu che de pipiu cussa cosa dd'emu magari bivia, ita ndi sciu, cun calincunu merau, no, andemus a pigai su casu cun babbu miu e sicchè certas cosas candu torrant in forma de arte, no, poi a sa fini est totu arte Cumenti nariat su bixinu Bois, limpiai una patata puru podit essi una una forma de una forma d'arte no? E custa cosa torrat. Seu pentzendi apuntu a sa mostra, aundi deu s'idea podit essi cussa de portai disegnus mius fatus cun is carboncinus e funt is carboncinus chi fatzu deu Candu fatzu, candu binnennaus, poi dopo c'è sa la potatura no, deu recuperu su su is fascinas, ddas portu a una parti no, e poi a bellu a bellu fatzu cussus carboncinus. E mi iat a praxi. Ah ti ddus fai tui Mi ddus fatzu deu. Mi ddus fatzu deu e seu quasi costringendi is allievus a ddus usai. Est propriu non non comprai nudda ca ca si ddu bendu deu. Bendu deu. Oh, a sa saludi, ciò. A sa saludi. E gratzias eh po essi bennius innoi e po essi arriciu custa proposta. E mi iat a praxi po publicizai sa sa mostra portai propriu una una fascina e apicai una fascina innoi, no? Iat a torrai un po sa campagna aintru unu logu serrau, custu podit essi un'idea. E tando deo podia Giùghere de s'ùrtimu trabagliu chi apo fatu, chi sun una una secuentza de autoritratos cun sa natura. Sun fotografias meda mannas e inoghe una bi diat bistare 'ene. Non c'è problema, eh. Bosatrus mi narais, cussu est unu logu bellu po sa cosa mia, e nosu dda poneus. No, ddu bogas su Campari andat beni, poita poi ci pones su binu, no? Quindi su strummentu e podit essi una bella. Tui no scis de cantu tempus innoi, poita su tzilleri fiat de ajaju, prima de essi de babbu e immoi de annus e. Bah, no ndi chistionaus u' atera 'orta, mi praxit de prus a chistionai de su chi fadeis 'osatrus. Deu, a nai sa beridadi, custa cosa chi as nau tui de de sa natura, no, de su Poi mi benit sempri de arriri, poita custa de sa natura, ddu scieis 'osatrus, chi candu unu chistionat de sa natura in sardu, a su mancu su sardu de cosa mia, no est chistionendi propriu de sa natura cumenti in s'italianu, no, sa natura, per cui nc'est unu pagheddu de ambiguidadi, va. Però eccu, custa cosa de de su mundu, nareus diaici, no, de su mundu vegetali, de su mundu animali, mi parit chi siat, cumenti narasta tui, una carateristica de de su traballu de totu a duus, Però mi parit chi propriu una carateristica de s'arti de su tempu nostu. No, non ddu sciu, deu candu seu in sa natura, diaici depu nai, natura, ma si ma si cumprendiu però, m'agatu mellus de candu m'agatu in unu centru urbanu, in una. Ma t'agatas mellus poita est prus ispiranti o propriu umanamenti ti nci agatas mellus? Ma non ddu sciu, est sa dimensioni chi. chi mi praxit, est sa dimensioni, su silentziu, su fragu de is matas e custa cosa mi m'arrichiscit meda. Deo so sempre istada innamorada de s'arte preistorica e creo chi sa natura dae sempre est bistada sa cosa pius rapresentada dae sos artistas. Est beru, de Altamira no, che s'omini castiat a su chi nc'est in su mundu, però fortzis in custu tempus is generatzionis noas puru funt bivendi in manera prus forti custa cosa, ma no iscu. Cumpatessimì ca apu biu ca funt arribaus dus clientis. So torrendi. Famus due e mezus. Sos artistas, soprattutto inoghe in Sardigna, chi an unu logu meda fatzile. Como, a narrer gai, paret feu proite b'est zente chi chi sufrit pro su trabagliu. Nois fortzis semus puru fizos de carchi dio maggiore. E podit essi. Però sa vida de s'arte est meda pesante pro a mie, no? Donzi 'orta chi ti ti domandan ite ses fatende, no ses pius fatende nudda e magari tue as tribagliadu fina a sa chida prima. Custa pretesa inoghe de de essere sempre presentes, quasi eternos in su trabagliu. Infatti candu ses in me i monti non ti circat nisciunus e quindi nisciunu scit nudda. Guarda. Cumprendis? Sì. Oe bio in una domighedda cun unu cortile minoreddu minoreddu ma pienu 'e fiores e piantas e e apo fatu custa scelta proite. Est arribau Manuelli Mureddu, chi fortzis connosceis, su artista, issu puru, chi si fait prexeri ddu fadeus acostai a sa mesa. Cun grandu prexeri. E cumbidaus a issu puru. Chi arribat de atesu, deu pentzu chi. At a tenni sidi. Deu pentzu, deu pentzu. Intzandus ddu tzerriaus. Gildo, Joseph, fortzis si connosceis giai, ma no, Manuel. Ciao, totu bene, bois? E begi. Intzandus? Totu bene, e tue? A postu? Setzi, setzi. Grazie. Ita ti cumbidu, Manuel? Oh, sinceramente una tassa 'e abba. Abba? Eh, so sidiu. Si no est frisca menzus puru. Andat bene. Obeis raboccaus, Gildo? Deu, deu eia. Arriba subitu atru Biddacidru Murgia. Grogu grogu. Bos apo blocau, de ite fizis negossiende? No, femus aspetendi tiri. Nos at nadu chi. Tando mi cherias interrogare. Eh, eh, certu. No, interrogare, però, interrogare no, però ti domandaus, deu dd'emu a domandai ita biu arribendi de. Tue 'enis dae Nùgoro? Dae Nùgoro, dae Nùgoro. Una de sas cosas chi mi piaghet de prus est finas a chircare de m'ammentare, però custu est unu gustu meu, falande ue sun sos locos de arte colande, no puru sos locos chi an un'importu istoricu pro sa Sardigna, pro interessos chi dego apo semper apiu in sa vida mea, no, chi atenen a s'istoria de sa Sardigna, duncas so faladu chin unu cumpanzu meu, no, e falande semus colados in Aristanis b'est sa piana di Sant'Anna, no, sa prana de Sant'Anna E naro sempre, no, chi in Sant'Anna b'at istadu una batalla in su Medioevo importantissima chi nemos mai s'ammentat ca l'amus binta, invece semus sempre chi sa batalla 'e Seddori ca l'amus perdia, invece cussa l'amus binta, bellissima, chin un'istrategia militare interessante, non chi deo sia appassionadu de istrategia militare, minimamente, però est interessante. Duncas su chi bio est, prima 'e totu bio su colare de su tempus Ma lu bio in dananti meu, custa est una manera mea de istare in su mundu, no, una manera de campare, cioè biere sas cosas chirchende de biere un'ateru livellu temporale cando so pompiende no. Mi faghet istare bene pensare chi b'at campadu atera zente in unu logu, est su motivu pro chi. Est una bella suggestione. Eh si si, deo, no, un posto inesplorato, no isco inube, bellissimu ma Si non b'at apuntu cussa chi cussos chi an istudiadu li naran sa geografia antropica. A mimma non mi, cioè si non b'est, si non b'est coladu s'omine. Tue non b'andas a Marte. A Marte? No, no. Ne a Marte ne a mare ando. No. Abba e musa. Saludi. Grazie. Eh, grazie, grazie. Saludi. Chi s'abba non si... E poi, invece tue cando, tue puru, ma nois nos semus bidos s'urtima borta in Nugoro, cando artzias? Cando artzio po mei est una È una festa, è una festa, poita mi praxit mi praxit a guidai deu, no, chi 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 artziu cun sa cumpangia mia, cun sa sposa mia, infati mi straullat poita deu mi praxit castiai matas e nius, ddus contu totus e no, chi chi biu unu unu storigliu ddu castiu, chi biu unu una maura dda castiu, no, e quindi su su viaggiu diventat sempri prus longu, no, ma candu arribbaus. E poita, poita ogna chilometru, no, est una scoperta e chi protzat, chi non protzat, chi siat bellu, chi non siat bellu, est sempri est sempri po mei unu prexeri. E poi candu candu arribu apuntu a Nuoro, custu monti, probabilmenti unu de is montis prus bellus, ma no ddu nau poita nci ses tui eh, ddu nau poita de pipieddu, de piciocheddu, teniu catodixi annus, viaggiu cun su liceu, no, si portant a su monti e su tempus nci fiat su Redentori in fase de restauro, no, quindi s'impalcadura e depu tenni ancora calincuna fotografia e deu Nonostanti is professoris no 'olessint, deu nci seu artziau apitzus, no, e dd'apu tocau su pitzettu, no. Atriviu. Eh, atriviu, custa cosa est bella. Poi poi in su traballu miu est sucediu calincuna cosa ca chi m'at torrau a acostai a acostai a a Cristo, no, a su Redentori. Quindi deu candu candu arribu inguni in pitzus po mei est una gioia, unu logu bellu de diaderus. Mi iat a praxi a ddu trasferiri a Cabuderra, cioè su monti però, eh, non feti sa. Su Redentore ddu lassas in pianura, in su pranu. Su monti, no, si, unu boscu incredibile. Beh, ma pro comente andan sas cosas oje, si faghes un'oferta bona podet dare puru chi ti lu bendan, eh, ca in dies de oje. No, est a bendi facili, oje a bendi est facili, no, tocat tocat a fai un'azione d'arte, no? Eh, unu spost ok. Ti distorbit. Esatto, esatto, iat essi bellu. Ite nos contas tue? Eh, no no penso a sos logos chi sun Bistados vìvidos in totu su tempus. Mi piaghet meda invece cussa non presèntzia, cussos cussos logos mannos chena nudda. Ti depo mandare una poesia de de Remundu Piras chi negòssiat pròpiu de custu. E pessas chi custu apat un'influèntzia subra poi s'arte chi produis tue? Sos fiores, sos animales sun sempre bistados sos prìntzipes de su trabagliu meu. Nonna mia mi faghiat carchi durche cun sa froma 'e un'animale e deo l'ho fatu cun sa plastilina Però si, sa natura b'est sempre, est pius forte issa però de a mie. Però però Pollock nariat deo no imitu sa natura, deo seo sa natura, quindi oi at bufau meda, podit essi puru. S'essere umanu est sa natura, duncas. Certu. Issu si faghiat sa centotrentunu cun su colore, unu capolavoro. Mannu mannu. E tue? Tinta bi cheret pro fagher sa 131. In su trabagliu tou? M'est subènnida propriu una cosa mentras chi fis faeddende tue. M'est subènnida una presentazione chi apo fatu unu muntone de tempus faghet chin custu pitzinnu chi mi presentabat chi at nau una cosa, poi sas cosas sun semper gai, tue las ischis ma finzas a cando calicunu non ti las ammustrat tue non b'as mai dau, no, non bi das. E custu fit presentende at nau, come vedrete in questo libro, faeddaiat in italianu, fit una presentazione de unu libru in italianu, fit in italianu, at nau, vedete questo libro, vedrete come Manuele Mureddu come disegnatore ha una particolare attenzione alla cultura materiale del posto. Ci sono diversi posti una particolare attenzione alla cultura materiale del posto. Tando so andau a mi pompiare totu sa roba, già mentalmente in cue fipo, poi cando so ghirau apo letu su computer, apo picau sos libros. Apo bidu chi fit a beru, cioè cada borta cando chircavo de de connotare no, de dare un'anima a unu locu, a una sensatzione, a unu messazu chi depio fagher colare, li ponio carchi cosa chi fit ligada a un'aspetu prus artigianale, non pro una, inoghe b'at semper una cunfusione manna chi chi est su contu de su localismu, a mie de su localismu non mi nde importat propriu nudda, nudda nudda nudda. Duncas penso chi comente deo biu sa natura, biu su mundu, biu su paesaggiu, apat un'influenzia subra comente deo conto, ca poi cussu chircamus de fagher faghende sos fumetos, contare, no ispetzi a pintare. Nos an nadu una cosa, chi inoghe, in custu logu chi est e non est, in cui nois semus, natura cheret narrer un'atera cosa. Est sa veridade, est sa veridade, finas finas in zona nostra, però cheret narrer fintzas s'ateru, duncas si podet narrer. Si podet. C'è sa natura e poi c'è sa bregungia. Ah, sa bregungia, esatto. Est sa veridade, est sa veridade, però est giustu, est finas cussu, d'altronde. Deo apo sempre e naro sempre chi s'arte est cussa cosa chi nos at fatu, at fatu s'omine, ma s'omine puru sa femina, chi los at fatu diventare su chi sun E nois non semus pius de sa natura, semus in un'ateru livello, ne pius artu ne pius basciu, però diferente, sa cultura materiale est propriu cussu chi nos at diferentziadu dae dae essere natura. Nois faghimus custa cosa ad abbaidare sa natura comente chi siet unu logu chi nos apartenit, però non semus pius nois. Tzertu, tzertu, meda intelligente, meda interessante. Però nois amus puru custa libertade, no, su chi naras tue de poder creare cun abbaidende o fatende bessire da dae su dae su coro sa nostra cultura materiale in sa in sos trastes nostros no, chi siat su disegnu, chi siat s'iscultura Est fortzis una grande fortuna inoghe, no creo chi totu sos artistas podent fagher cussu. In cussu logu amus custa conditzione particolarissima de no àere unu mondo dell'arte, ma de poder vivere in una conditzione in cue custa cosa non at importantzia meda, cioè semus nois chi chi faghimus custa cosa e chi bi creimus meda, ma creo chi non meda artistas in su mundu podent fagher custa cosa, proite a livellos meda artos Un'artista podet fagher totu, ad unu livellu pius basciu o tue podes produrre carchi cosa chi si 'endet, ca at una una realtade chi piaghet a meda, opuru non podes fagher s'artista. Nois in Sardigna amus custa conditzione veramente particolare, privilegiada. De pius forsis bois chi azis unu trabagliu più più consolidato, gai si narat. Deo so comente una jana forsis, boh, una majalza, proite un po' est unu pagu comente fagher sa meighina 'e s'oju no, pones carchi cosa Istudias carchi cosa e benit a fora carchi cosa. Nois così est sa cultura materiale, ecco, deo so ligada meda, ma no apo mai. comente narrer, fatu una regula de custu, ecco, comente invece faghen sos artistas chi chi poi a fora sun mannos medas, evidentemente. Est unu negossiu meda mannu su chi as fatu ca as postu in intro duos tres argumentos chi sun chi sun zustos chi istent paris ma chi deo personalmente bi nd'at tzertos chi los dia a partire, cioè a los analizare unu a unu in manera diferente. De traballare subra chistione de de sa cultura materiale, chi est una cosa meda interessante, in parte mea poi sa beridade sa beridade est chi deo non so petzi unu disegnadore, no, deo so un'autore e b'at totu una parte chi naturalmente andat, va bè tue puru lu ses naturalmente, però como so nande ca b'at disegnadores puros, no, b'at totu un'atera parte de sa produtzione artistica, cioè chi chi poi si biet in sas cosas chi tue faghes, b'est finas in sas cosas chi tue faghes materialmente, chi però derivat da un'ateru tipu de de curtura chi est semper, in custu casu semus negossiande sa cultura nostra, b'at motivos istoricos pro chi in Sardigna sas cosas sun andadas gai, b'at motivos istoricos ispecificos, pretzisos chi an unu lumene, unu sambenau, una die de incumintzu, una die de acabu, de cumintzu de sa fine de de torrada a naschire, no? Proite in sos primos de su novichentos b'at totu custos artistas sardos, cioè ite prima non b'aiat artistas, no, cumintzan a b'essere in Europa, duncas finas in unu sistema che cussu de sa Sardigna guvernadu dae una zenia de paliatzos, unu sistema prus simile a una democratzia liberale ue tando finas tzertos localismos chi fin periculosos in se, propriu pro sa vida matessi, pro s'esistèntzia issoro matessi, cumintzan a naschire, no? Duncas Giuseppe Biasi faghet sas copertinas de Il Giornale della Domenica e pintat custas figuras sardas. Pompias s'annu e leghes millenovighentosete, millenovighentosotto, millenovighentosnoe e naras, comente si vestian sas feminas in cuddos annos? Gai. Duncas no est no est contende un passato mitologico, chi issu ca eh bisaia, no, cussa est sa zente chi istat a duos chilometros de domo sua, ca issu fit riccu duncas istabat in però est zente viva, amus foto de binti trint'annos a pustis de zente bestia gai, duncas ti rendes contu chi b'at un'apertura, e ite an fatu prima? Cussa cosa istrana chi est impalpabile, no, chi nois mutimus, no isco bene si est giustu o no, però la mutimus arte, Ue fit in cuddos annos? In s'Otichentos ue sos unicos duos artistas chi podiamus bider o tres fin bravissimos, ma fin cussos e fin ovviamente cortigianos no, bravissimos, Marghinotti, a mie mi piaghet a machine Marghinotti, però fin cussos. Ue fin? Ite fin faghende? E proite sa poesia, chi invece est una cosa chi unu faghet in domo sua e chi non depet torrare contu a nemos, est gai manna in cussos annos. Tando cheret narrer chi s'anima, b'at unu ditzu nugoresu chi est dolore ispinghet boche, e custu dolore. Però est bellu cussu chi as nau, non depit torrai contus a nisciunus, poita deu depu fai su traballu E si est autenticu, deo comunque a tui non ti depo torrai is contus, poita est autenticu, est sa beridadi, e chi est sa beridadi est natura, e torraus a inguni. Deo so tropu, so nande tropu a bellu, ca ca as bocau unu muntone de ispuntos chi a mimmi in conca m'ant fatu bennere milli negossios diferentes e ca e non resesso a istare. Est bufende abba. Figurati, bivende, bivende. Est crupa de s'acua. Capassu, capassu meda. O Gildo, Gildo, cumpadessi·mi, ma tui sonasti in una punk band, m'arregodu, cun cancu, in s'Otuxentu, sonasta. Ma poi ndi sturiant s'amplificadori, no? Puru. Cumenti cuddu piciocu cun is pilus diaici, no? E fintzas Jacu fut unu punk rocker. Eh, Jacu però fiat fiat cussu mohawk, ddi naiant mohawk. Ma su giru de Guns of Brixton de i Clash t'arregodas? E certu. Tantas in sa provìncia de sa provìncia de sa provìncia, uguali a milli e atras milli provìncias. Issu si càstiat su sprigu, si càstiat prima de ndi essiri, si càstiat e si praxit, cun is pilus crutzus, casi rasau. No nc'est prus sa cragarista, spaciau su tempus de sa mohawk, immoi est tempus de bandana, si dda ponit in conca, ma si intendit unu scimpuru, e intzandus dda ponit in busciaca, si dd'at a ponni in fronti a su cuncertu, fortzis, dipendit de chini nci at essi a su cuncertu, dipendit sempri de chini nc'est a ti castiai. Est stètiu sempri diaici e immoi no est diferenti, sta stagioni de sa stagioni de una stagioni uguali a milli e atras milli stagionis, innui s'arràbiu, s'argura e s'incatzu s'ammisturant impari e fant budrellu e casinu po centu. Custa borta est prus potenti de su sòlitu. Go! In sa maglieta de is Youth of Today, ca issa etotu s'est fata.